Ólísdeildirnar í handbolta byrja í vikunni og á RÚV íþróttum fylgjumst við með í allan vetur. Endarspretturinn í fyrra var æsispennandi og mótið í ár byrjar með látum. Á föstudag sýnum við tvo leiki í beinni útsendingu, klukkan 18 tekur FH á móti Íslandsmeisturinn IPVAF í karlaflokki og klukkan 20 komið að hafnafjarðarslag FH og Hauka í kvennaflokki. Handbolta veista á föstudag og allt í beinni á RÚV íþróttum.